nonton di channel YouTube Drone Lintau. Suasana Nagari Baretangan di channel YouTube Drone Lintau. Oke. Oi sana usahlah baru suhajuo lupakan rasa gunda di dado nan balalu biarlah balalu sana oi kita buka sama ngai nan baru nan balalu biarlah balalu sana oi kita buka sama ngai nan baru di kampung jo di parantauan basamo bado abaru saho nan langa kini barang suarami sana oi balik ke surau sumbayang mengaji nan langang kini barang suarami sana oi balik ke surau